Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. ХӀокху Казбекахий, цуьнан накъостий Албекахий, хӀокхеран накъосташах лаьцна иштта цхьацца дош ала лаьара суна. ХӀокху шарахь, 2026-чу шарахь бӀаьстенна цхьа нах тӀебаьхкинера суна. Хьуьйла аренца цхьа вахана лелаш волу, Украинехула цхьанхьа Кримехула дехьа а ваьлла, Украине кхаьчча хаьа шайна, шайга цхьа кӀант. И кӀант ца карош дика хан яьлла, цхьа а хабар дац цуьнгара, мичахь ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа шайна. И карош гӀо дийр дацара аша аьлла, цхьа нах баьхкинера. ТӀаккха суна бакъдерг дийцича, цигахь муха хӀун дийр ду ца хаьара. ТӀаккха цаьрга хӀан-хӀа ала, цхьа дог дохо хӀотта а ца хӀоьттина, кхин цигахь ницкъ хӀума бацахь а. ХӀокху Казбекига яхьийтар-кх аса и информаци. ХӀокху сурт тӀехь и кӀай футболка а йоьхна ву кхин цхьа доккха дегӀ долуш. Сайдулаев Казбек ву цӀера Суьржа-Эвлара волуш. Запорожьехь Ӏаш ву Украинехь. Иштта яхьийтина делахь, Казбек, кхин иштта тӀаьхьакхиалур ву аьлла, сайна башха ца хета суна, тӀаккха цхьа аьтто хир бац те, вевза везачунна нохчий бовза ма бевзара шуна, нохчий цхьаьна ца кхеташ, обычно ца буьсура. Цхьа агӀо хир яц те, хьожур вара хьо аьлла, ас дӀаяьхьийтича, Казбека а, цуьнан накъостий уьш чӀогӀа тӀаьхьабевлла оцу хӀуманна. ТӀаьхьабевлла, хӀинца дика хан яьлла и хӀума хилла суна, мел хенахь и шадерг нисделар дага ца догӀу, караво-кх царна и кӀант. Причём Казбек Ӏаш волчера 1000 сов километр кхин генахь йолу меттиг ю и. Вообще цунна юххехь яц и, 1000 сов хилла, иштта генахь меттигаш ю уьш. Мухха а делахь а, цигахь болу нохчийн меттах бохий, цигахь болу шайн буйш украинцаш цаьрга олий, уьш подключить бой, караво-кх царна и кӀант. И кӀант чохь волуш хуьлу, шиъ-кхоъ меттиг хийцина а хуьлу цо. ТӀаккха, хӀинца ма-дарра дийцича, лоцуш муха лаьцна хуьлу, банковский карточка бахьанехь лаьцна хуьлу и. ХӀинца цо и лачкъийнера ала хӀуттур вац со, сайна ца хуург дуьйцур дац ас. Ну, мухха а банковский карточки тӀера цхьана ахча хьаэца воьлча, и карточка розыскехь хуьлий, оцуьнгахула юха и кӀант лаца а лоций чу вуллу. И цара хьалаьцначул тӀаьхьа допрос еш, кхин еш, иза шен цхьа хӀуманна юхазвахана дарвелла, цо цхьа политический хӀумаш дуьйцуша, и гӀуллакх вообще гена доккху цу кӀанта, гуттар а гена доху цуьнан, цхьа тӀемаца гӀоьртина долуш иштта гена доху цуьнан. И мел гена долу аьлча, оцунах лаьцна хӀума хӀинца выяснить дан, оцунах лаьцна хӀума талла, оцу хӀуманна Казбекас а, цуьнан накъосто тӀаьхьабаьхна болу местный украинцашна а даже проблемаш хуьлуш, и цунна тӀаьхьабаьхкиний, цунах лаьцна хӀума хьовса гӀерташ буй хиъча, даже оцу украинцашна а проблемаш хуьлуш, оццул цхьа хьашт цу дийцина хуьлу оцу кӀанта цу чохь. ТӀаккха проблемаш хӀокхарна а кхочуш, мухха а цаьрца лара дой, дӀа чекх а болуш, хӀан-хӀа, шаьш всё равно хьовсур ду цу кӀанте бохуша, масийтта баттахь оцунна тӀаьхьабовла лелий, мухха а ара а воккхий цара цу чуьра, оцу Украинера сехьа а воккхий, хьалокху цара и шен гергарчу юха хьавоуьйту-кх цара и кӀант. Цара и муха дина ала ца хаьа суна, дукха хала хӀума дарий, хӀара Казбек цхьаннахь болх беш вац суна, хӀара муха ду аьлча, иштта хӀара белхаш беш, хӀокху канал тӀехь вай белхаш беш лелачу хенахь, иштта ша связе а ваьлла, ша Украинехь, Запорожьехь Ӏаш ву хьуна, нагахь санна кхузахь гӀо оьшуш хӀума хилахь, шега хаийта, шен номер ю хьуна аьлла, иштта связе ваьлла стаг вара. И гергарло сайн нисдаларна, со чӀогӀа воккхавеш ву, дозалла деш ву оцу хӀуманна. ТӀаккха хӀокхуьнца царна, хӀара август бутт бара моьтту суна, и цӀа веанчу хенахь, Казбека а, цуьнан накъост Албека а уьш цӀа баьхкинчу хенахь, цхьанний даьккхина сурт дуй. ТӀаккха тахана цхьацца дистхуьлуш а нис Ӏийна тхо WhatsApp чухула. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа кхин а хӀумаш а нисделла, и санна хала хӀумаш дацара, и цхьацца цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиа дезаш, хьовса дезаш, цхьацца моменташ хӀумаш нислора, тӀаккха Казбеке аьлча массо а хӀумане хьажа хьожуш, иза цуьнан накъостий ца хилча йиш яц цхьанний. Иштта хьабохуш бу-кх уьш. Дела реза хуьйла, Казбек, хьуна Дела реза хуьйла, Албеккина, шу массо а накъосташна Дела реза хуьйла. Аша цу хенахь оцу кӀантаца динарг а доккха хӀума ду, аша и доцург а, дукха нахана гӀо а ду шаьш долчехь. Оха хаийча, ца хаийча, иштта доккха хӀума ду-кх вай аренца лелаш болу нах а, вовшийн са гатдеш, хьовса хьовсуш иштта лелаш хилар. ТӀаккха кхин цхьа хӀума мер ду ас бакъдерг дийцича. ХӀинца хаза хӀума дуьйцуш хьадогӀуш ду вай. Иштта Казбекке цӀа веана волчу хенахь, и шиъ, Казбекка а, Албекка а вистхуьлуш тхо Ӏаш хенахь, шадерг дика дара элира Казбекас. Дела, и вай цхьаболу кегий нах, и оцу таблеткашций, и цхьа хьашт доцург лелош, и осал лелаш, и нах ца бовлахьара вайн юккъе ма дика дара олий. Иштта цхьа жим-жима хан йолуш оцу юккъехь, ишттанаш а бовлу-кх шайна олий, тӀаккха уьш бахьанехь юьхьӀаьржа хӀиттар нисло шайна, уьш бахьанехь латар, къовсалар нисло шайна, уьш бахьанехь проблемаш хуьлу шайна, хӀунда аьлча царна цхьа хӀума хилча юха и дӀадоьхуш лелаш шаьш ду. И нах вай сойча ма доккха хир дара аьлла, иштта Казбекас къамел а динера-кх. Иштта хӀума дара-кх. Иштта хӀокху цӀахь а, арахь а вовше бала а кхочуш, хьовса а хьовсуш, дог лозуш, вовше иштта хьовсуш болу нехан Дала аьтто бойла, Дала латта бойла уьш, Дала сий дойла церан. ХӀокху дуьненахь миччанхьа дӀасабаханчохь а шен яхь ерг яхь йолуш, шен ма-хуьллу лелаш ву, шен къам лардеш а ву, Дала сий дойла церан. Дала аьтто бойла уьш. Казбек, хьуна а, хьан накъосташна а Дела реза хуьлда. Шу дацахь тхан йиш яцара шуна.